Saluta, saluta che chiudo. Con il risultato di Contato di 6 a 3. Speta che zoomo. 56 a 3 comunque. 56 a 3. 156 a 3. Non male, eh? Non male, non male. Adesso si festeggia con la pizza e la birra.